Видза оланныд! Эфирын, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Ті верманныд шыӧдчыны миян дорӧ, юасьны миян гӧсьтлысь, менсьым мый кӧсъянныд, пырӧдчыны миян сёрниӧ, а гӧстьыс миян талун звёзднӧй, рочӧн кӧ шуны, да. Ангелина Смирнова, шылада-драма театрысь ворсысь. Бур лун, Ангелина. Бур лун. Рад тэнӧ аддзыны миян студияын. Сы вӧсна мый, ӧти-кӧ, мен зэв кажитчӧ видзӧдны тэнад творчество бӧрся, кыдзи тэ быдман, сӧвман творческӧя, и век тэнад кутшӧмкӧ разнӧй, выль образъястӧ, да, шуам, ас вылад меряйтан, выль тӧдӧмлунъяс, выль кужӧмлун, выль сямлун, да, век сійӧ вот аддзан, и сійӧ быттьӧ радуйтӧ. Видзӧдлы. Вот театр йылысь кӧ сёрнитны, вай первой театр йылысь, да, сэсся главнӧй темасӧ ми восьтам. Театр йылысь, выль сезон заводитӧ, да? Сідз, миян заводитчӧ выль сезон, буретш аски, пекничаӧ миян лоӧ концерт петкӧдчӧм, и сійӧ лоӧ медводдзаысь ывлаын, миян кильчӧ вылын, театрлӧн кильчӧ вылын. И вермасны видзӧдны быдӧн. Сідзкӧ лоӧ деньга босьттӧг. Да, сьӧм босьттӧг, дзик быдӧн, коді кутас орччӧн шойччыны. А кор колӧ орччӧн мунны сэтӧн, мед аддзывлыны? 6 час рытын. 6 час рытын. Удж бӧрын. Вот аски ми час сэні гуляйтны кутам. Да. Мед сӧмын поводдяыс миянлы тшӧтш жӧ. Тэ мыйкӧ сьылан, йӧктан сэні мый? Ми сэні тшӧтш став театрса ворсысьяс петкӧдчасны, кутасны анонсируйтны, рочӧн шуам, мый лоӧ миян локтан сезонын, локтан лунъясӧ. И тӧдмӧдны миян театркӧд, гашкӧ, унаӧн, коді сэтӧ боктіыс мунӧ, некор на эз кежавлы миян дорӧ. А миян театрӧ позьӧ жӧ не сӧмын коми кыв тӧдысьяслы волыны, сы вӧсна мый эм переводчикъяс. Перевод? Да. И дерт, миян быдӧн вермӧ видзӧдны спектакльяс. Сезон заводитӧ кильчӧ вылын. Кильчӧ вылын. Порогсянь. Вешалка там, да, кильчӧсянь. Ага, бур. Тайӧ вот первой лунас аски лоӧ, аскамысьнас уже традиционнӧя залын. Да, и колӧ шуны, мый ми сэтшӧм активнӧя, да, сразу заводитам, миян субӧтанас лоӧ Настасья Филипповна спектакль Достоевскийлӧн «Идиот» роман кузя. В общем, это серьёзнӧй, да, зэв заявкаяс. Серьёзнӧй заявка. А воскресеньенас асывсяньыс челядьлы ми петкӧдлам «Рой тошка пу» спектакль, а рытнас лоӧ «Вем вежысьяс» спектакль. Вот. Да, ставыс зэв интереснӧй. Да, и ставныс зэв разнӧй жанръяс. Да, и быдлаын тэнӧ позяс аддзыны. Да, куимнан спектакльяс позяс аддзыны. Да, тайӧ зэв интереснӧй тор. Ладнӧ. А вот кутам сёрнитны нӧшта сы йылысь, мый йӧз оз ставӧн тӧдны. Тэнад аслад творческӧй страница ВКонтактеын торъя. Кытчӧ тэ лӧдан либӧ ассьыд выступленияястӧ, либӧ кытчӧ тэ ворсан, либӧ ассьыд проектъясӧ, кодӧс тэ вӧчан. Вот тайӧ проектъяс йылысь ме кӧсъя сёрнитны. Неважӧн ме аддзи, мый тэ лӧдін сэтчӧ кывбуръяс. Да? Сідз. Да, кывбуръяс ловзисны, кывбуръяс позьӧ видзӧдлыны. Сылӧн лоӧ атмосфера, образ и быдтор, да? Медым гӧгӧрвоисны йӧзыс, мый йылысь ми ӧні сёрнитам, ме режиссёръясӧс кора петкӧдлыны медводдза кывбур, кодӧс ми дасьтім петкӧдлыны. Тайӧ кывбурсӧ сиа тэныд, менам мусаник сьӧлӧм шӧр. Сьӧкыд, сьӧкыд зэв ставсӧ венны, кодыр нинӧм он бергӧд бӧр. Воас тулыс, но сӧмын муслун менам сьӧлӧмӧдз оз нин во. Миян костын ӧд ставыс кусліс, но а выльысь нем оз ло. Гижа кывбурсӧ сьылан пыдди, сыын коркӧя шуда вой. Гашкӧ, кывбурӧс он и лыдди, таысь нӧшта нин йирӧ дой. Но и мед. Бур, мый му вылас чужлі, мортӧс муслунысь он тай кут. Ме кӧ радейтны тэнӧ кужлі, сідзкӧ тайӧ нин ыджыд шуд. Да. Ну, аддзан, позьӧ весигтӧ кывбурсӧ звуксӧ выключитны, просто видзӧдны, да, и сэні ставыс гармонияын. Кывбурыс, музыкаыс, образыс, видеоыс, да? Да. Ставыс гармонияын. И ӧтисӧ кӧ даже бырӧдан, всё равно остальнӧйыс ворсӧны. Вот мен кажитчӧ. Да, меным зэв нимкодь, мый уна роч йӧз меным гижисны, мый найӧ оз тӧдны коми кывсӧ, но найӧ видзӧдӧны и быттьӧ гӧгӧрвоӧны, мый йылысь кывбурыс. И меным тайӧ зэв нимкодь, сы вӧсна мый ме ачым бӧръялі образъяссӧ, бӧръялі, рочышта, локацияяссӧ да мый да, меным и шыладсӧ ачым бӧрйи, меным зэв окота вӧлі, медым позис гӧгӧрвоны, вот, кывбурсӧ ас пыр лэдзны, вот, зэв меным вӧлі окота, и зэв нимкодь, мый татшӧма донъяланныд. Да. А локация забыли. Так, кытӧн татшӧм мича пожӧм? А тайӧ миян Максаковкаын. Ага. Да, колӧ шуны ыджыд аттьӧ менам котырлы, менам верӧслы, да, ми ёна ветлӧдлім, корсим Сыктывкар бердысь кытыськӧ татшӧм инъяссӧ. Меным окота вӧлі, мед вӧлі тайӧ качаыс нӧшта. А сійӧ асьныд вӧчин, или сійӧ чурыс кытчӧ? Да, менам ставсӧ верӧсӧй вӧчис, зэв ёна отсаліс, да. Ого. Ас киӧн, асьным ӧшӧдім, кагукным отсаліс, да, сы вӧсна, ну, ме зэв шоныда матыстчи тайӧ удж дорас, и зэв окота вӧлі вӧчны сьӧлӧмсянь, и ас киӧн, да, и вот аддзим нин съёмкаыслӧн лунӧн водзын рытнас аддзим тайӧ инсӧ, и зэв ёна воӧ сьӧлӧм вылӧ. Ага. А то забыли, ми петкӧдлам ӧні, кыдзи ті снимайтанныд, но тайӧ, сразу шуам, тайӧ абу верӧснад, тайӧ тіян оператор. Тайӧ менам оператор и монтажёр, коді ставсӧ, меным зэв нимкодь, мый Александр Старцевкӧд ми аддзим ӧти кыв, да, сійӧ зэв бура гӧгӧрвоис, мый меным окота аддзынысӧ, мый меным окота, мед вӧлі помас. И став монтажыс сы вылын, и ме сылы унаӧн торйӧн доверяйті, кыдз профессионаллы. Ага. Да. Ну да, зэв интересно, вот сійӧ жӧ вот кывбур дорас кӧ бергӧдчылӧны, вот тайӧ жӧ режимнӧй татшӧм съёмка, да, коді оз тӧд, ну, ме просто кыдзи ачым уджала, да, видеоын, и быттьӧ татшӧм эм терминъяс. Ну, а кор пемдӧ, кор рӧмдӧ, да, шуам, сӧмын на сьӧкыд кутны, кыдз шусьӧ, натурасӧ, да? Да, и зэв сьӧкыд, да, сійӧ нюансъяс вылын, да. Да, сы вӧсна ме зэв рад, мый менам команда артмис тайӧ проектас. Вот Саша Старцев, коді вӧлі видеооператорнас да монтажёрнас, Ксения Плеченко, коді вӧлі менам визажистӧн, коді меным отсаліс вайӧдны ачымӧс, ну, мед лӧсьыда петкӧдчыны кадрын. И сійӧ жӧ вот роликсӧ, кодӧс петкӧдлісны, кыдз сійӧ шусьӧ, бэкстейдж, да? Да, да, да. Сійӧ жӧ вӧчис сійӧ роликъяссӧ, и сылы, и менам командалы зэв ыджыд аттьӧ та йылысь. А дыр кад мунӧ та вылӧ, медым, шуам, снимайтны? Снимайтнысӧ оз. Снимайтнысӧ сідзсӧ. Кор уже юрад. Кор уже ставыс чукӧртӧма, да. Колӧ шуны, мый менам тайӧ мӧвпыс чужис зэв нин важӧн, ме сӧмын на петі декретысь, тайӧ вӧлі 20-ӧд воын. Да, ме сӧмын петі декретысь, меным зэв окота вӧлі вот пырны тайӧ творческӧй, ну, вӧлі, в общем, творческӧй жажда менам вӧлі. И зэв окота вӧлі вӧчнысӧ. И ме панлі нин тайӧ уджсӧ. Гижи весиг кывбуръяссӧ сэки, куим во сайын. Кывбуръяс тэ гижлін? Да, гижлі аудиовариантнас, уже бӧрйывлі нин кывбуръяссӧ, гижи. И меным вӧлі колӧ видеорядыс. И сэки ме снимайті ставсӧ аслам Android телефон вылӧ. И дерт, тайӧ эз вӧв сійӧ качествоыс, мый меным колӧ. Сы вӧсна мый кор ме бара аддза вот профессиональнӧй удж Сашалысь, меным зэв нимкодь таысь. Да, позьӧ на и клип вӧчны. Да. Тэ ведь кужан и ворсны. Музыкальный инструмент. Ставыс на водзын. Да, тэ мед, ну, ме сідз нин, ме явита тэнсьыд гуся талантъястӧ, да, тэ кужан и клавишъяс вылын ворсны, да, шуам, гудӧкасьны, верман сьывны. Эм на татшӧм роликъяс весиг тэнад страница вылысь, ме аддзылі, кыдз тэ сэні сьылан комиӧн роч спектакльын. Вот, ну, та велӧдчигад, буракӧ. Да, да, да. Вӧлі. Вот нӧшта кӧ, бара бергӧдчыла. Мен зэв нимкодь, мый тэ Эдик Тимушевлысь кывбурсӧ лыддин. Ме ог тӧд, мыйла тэ сійӧ бӧрйин, но Эдик Тимушевӧс ме коркӧ бӧрйылі, сійӧ менам друг вӧлі, татшӧм ён, ми сыкӧд мыйта ветлӧдлім, татшӧм бур кинояс вӧчлім, тшӧтш сійӧ вӧлі туйсӧ писькӧдӧ, кыдз шуасны, вӧлі мунам, снимайтам. И мен вӧлі зэв кокни сыкӧд, сы вӧсна ми лӧсялам вӧлі, да, ну, руным. Вот, и тані кывбурыс ӧні татшӧм чизыр, вот татшӧм мича, сӧстӧм и шань, да? Да. Да, кывбурсӧ бӧрйигас, колӧ шуны, мый зэв сьӧкыд вӧлі бӧрйынысӧ, сы вӧсна мый менам вӧлі быттьӧкӧ ограниченнӧй возможностьясыс, да, мый позяс вӧчнысӧ сӧмын витӧс. И дерт, бӧрйи сьӧлӧм серти, и проектыс сідзи менам эз шуӧ, ме тадз кыла, мый медъёна меным воӧ сьӧлӧм вылӧ. А колӧ шуны, мый Коми муын сымында мича гижысь поэтъясыс, кодъясӧс ме эг на гиж. Вӧлӧмкӧ. Да, и кодъяскӧ вермасны лоны, мый просто вывті дженьыдджык кывбуръясыс, и мен наясыс эг вермы, вот, ну, быттьӧкӧ ичӧт бы вӧлі роликыслы. Ну, то есть ковмис бӧрйыны, и сэтшӧм. А Эдуард Тимушев сійӧ, колӧ шуны, мый менам земляк. В первую очередь, дерт жӧ, сійӧ кулӧмдінса, меным зэв ёна сьӧлӧм вылӧ воӧны сылӧн кывбуръясыс. Да. Сэтшӧм коми Есенин. Нӧшта, да, нӧшта, гашкӧ, кывзам ӧти кывбур. Миян эм кадыс реклама. Нӧшта ӧти кывбур видзӧдам. Йӧкты сьӧкӧ, йӧкты. Сьывсьӧ, сідзкӧ сьыв, мыйта ликмас ӧкты кыпыд сьыланкыв. Шог кӧ соас, шогсьышт. Синва петӧ — бӧрд. Чӧвлуныслы воссьы, мортыд абу кӧрт. Енэжӧдзыс качӧй, жугыль кадӧ тшуп. Кымӧрӧдзыс качлы чепыльт аслыд шуд. Тӧд, мый тэнад водзын уна гажа лун. Мойвиасна соддзӧн гумовтлыны юм. Сунгысь вӧр-ва мичас, нинӧмысь эн пов. Козьнав ловлы личӧд, нюмъялӧмӧн ов. Ну, а тані, дерт, коді эз тӧд, ӧні кутіс тӧдны, мый тайӧ тэнад котырыд. Да, да. Вот, верӧсыд сідзжӧ артист. Артист, шылада-драма театрын, да. И нылыд тоже артист. Колӧкӧ, регыд петас сцена вылас, код тӧдас тайӧс. Да, да. И зэв шоныд кывбур Алёна Нестеровалӧн. Да. Сэтшӧм шоныд, ме гижигас даже ӧні шуа, менам заводитӧ синваыд орсасьны. Да? Сэтшӧм шоныд. Да. Ну, вай вӧчам неыджыд разбор полётов, кыдз шуасны, да, анализ. Локацияяс, ну, тайӧ, наверное, кӧнкӧ Сыктыв дорын абу? А тайӧ, да, Алёшино пляж, чайта, ставӧн. А, Эжва бокын? Да, да. Вот ме путайтчи. Да, да, да. Ну. Сійӧ Эжва, Эжва. Да? Да. Ну, а кто? Сьӧдкыркӧдз дорын. Да. Не было. Да. Ну вот, сэні локация сідзкӧ. Сійӧ жӧ мортыс снимайтіс. Да, да. Сійӧ ставыс тіян, вот став съёмкаыс вӧлі ӧти чукӧрӧн или кыдзи, или сійӧ? Эз, вӧлі разнӧй лунъясӧ, Сашалӧн тоже зэв плотнӧй графикыс, колӧ вӧлі сыкӧд йитчыны, и мед асьным эштім, и мед поводдяыс мойвиис, да, и сы вӧсна мый, ну, тайӧ вӧлі, ну вот гожӧм быдӧн ми вӧляникысь сідзи гижим. Корсьӧм кад. Но тайӧ случайнӧй кутшӧмкӧ видеоряд, либо тэ збыльысь тӧд мӧвпалан, кыдзи тайӧ позьӧ тупкыны? Тайӧ абу случайнӧй, абу. Ме, прежде чем Саша дорӧ шыасьнысӧ, менам вӧлі уже чёткӧй план. Раскадровка. Чёткӧй, ну, раскадровкаыс менам эз вӧв, менам вӧлі образ, местаыс и примерно, кыдз сійӧ шуӧны, репликаяс, мый, кутшӧм картина меным окота аддзыны. Да. Это кутшӧмкӧ сюжет сяма, да? Да, и быттьӧкӧ кывбурыс. Кывбурыс тоже вӧлі нин гижӧма. Сы дорӧ сэсся уже содті шыладсӧ, и лоис миян атмосфера. Ага. Да, интересно. Но ог тӧд, кутшӧм сылӧн позянлунъяс, тайӧ операторлӧн, да, но ставыс зэв татшӧм, профессиональнӧй. Да, лэбалӧ, да, динамикаыс эм, быдтор, шуам. Да, мича вӧчӧма. Да. Ну ладно. Ми сёрнитам водзӧ на тэнад творчество йылысь, но ӧні миянлы колӧ коставлыны, мед сетны эфирӧ реклама. Видзӧдам реклама. Но видзӧдлы, ӧні сёрнитам сы йылысь, но, дерт, мича. А кодкӧ тшӧктіс, либӧ тэ ачыд, и мый вылӧ тэ тайӧ вӧчан. То есть, вот висьтав, кыдз тайӧ чужис. Ага. Ну вот, кыдз ме шуи, мый 20-ӧд воын нин менам вӧлі сэтшӧм мӧвп, понді снимайтны телефон вылӧ, и гӧгӧрвои, мый тайӧ абу сійӧ качествоыс, мый меным колӧ, и дерт, меным вӧлі окота вӧчны тайӧ профессиональнӧя. Медым вӧчны профессиональнӧя, колӧ сьӧм. Да. Ас зептысь, ну, менам... Гӧгӧрвоан, да. Да. И меным Союз театральных деятелей, театр уджалысьяслӧн котырсянь, сійӧ котырсяньыс правительственнӧй стипендия вичмӧдісны таво тулыснас, и артмӧ, мый вичмӧдісны сьӧм, кодӧс ме верми босьтны тайӧ проект вылас, кодӧс ёна важӧн нин вӧлі кӧсъя. Вот. Сійӧ гижан заявка или кыдзи, ме ог тӧд, кыдз сійӧ вӧчсьӧ? Но сійӧ сетісны сӧмын меным некымын, ну, сійӧ быд во Союз театральных деятелей бӧрйӧ том специалистъясӧс, кодъяс велӧдчисны. Но сійӧ проект вылӧ сетӧны деньгасӧ али сёян вылӧ? Оз, сійӧ сетӧны мортыслы, том специалистыслы, быттьӧкӧ поддержка, том специалистыслы поддержка. Медым сійӧ вермис вӧчны, ну. Кутшӧмкӧ проект. Да, да. Но абу сёян вылӧ. Но сідз вот, босьтін да, сёян-юан ньӧбин да и ставыс. Но ог тӧд, вот медым, вот сійӧ просто кыдз, но, поддержка мыйкӧ ӧслӧн. Том мортыслы поддержка. Но тэд сетісны сы вӧсна, мый тэнад вӧлі кутшӧмкӧ мӧвпъяс, да? Дерт, сетӧны оз быдӧнлы. Оз ылӧсас. Оз ылӧсас, да. А сетӧны, чайта да, йӧзлы, кодъясӧс видзӧдӧны, кутшӧм эм сылӧн уже позянлунъяс, кутшӧмкӧ, гашкӧ, вермӧмъяс, кутшӧмкӧ уджъяс, и кӧсйӧны сідзи нӧшта на поддержитны том войтырсӧ. Ага. Ну вот видзӧдлы, тэ некымын поэтӧс нин экранизируйтыштін, да? Вот. А тэ шуан, нӧшта на зэв уна. Уна. Мый накӧд сэсся вӧчны? Ог тӧд, мӧвпавны ещӧ нӧшта кутшӧмкӧ проектъяс, мен колӧ шуны, мый ме видеорядсӧ выложиті, но менам сідз сэки гижӧма кывбурыс 10. Сы вӧсна ме, наверно, регыд кадӧн сійӧ хотя бы аудиоформатнас тшӧтш жӧ выложита, сідз жӧ шыладӧн, но сӧмын видеорядыс быттьӧкӧ сы вылӧ нин абу. Вот. И... А тэ звуксӧ вӧчан торйӧн, да? Ме гижи медводз кывбуръяс, ветлі звукозаписывающӧй студия вылӧ, гижи кывбуръяс, и сійӧ записьяс менам эмӧсь. И шыладсӧ бӧрйи интернетысь, ачым корсьыси, и быттьӧкӧ, кыдз сійӧ шуӧ, накладывайті, да. Ачыд лыдан ли йӧзыс тоже вӧчӧны? А вот видеоас вӧчис Саша, а мукӧдсӧ, но быттьӧкӧ, кыдз, ну, сэтшӧм кухня, да, восьта. Меным, например, ме кывза, и меным колӧ, мед определённо, всё-таки, видимо, музыкальное образование сетӧ ассьыс кутшӧмкӧ пай, меным окота, медым фразаыс, например, помасис ӧтвылысь шыладыскӧд, кыдзкӧ вуджис, но сьӧкыд тайӧс объяснитнысӧ, ну, то есть, кутшӧмкӧ примечаниеясӧн вӧчис Саша, а водзӧсӧ, мый аудиоформатнас нӧшта менам эм, ачым вӧчи. Да, интересно. Видзӧдлы, а мыйла тэ ветлін Есенинлӧн родина вылас? Есенинлӧн родина, а ми просто ветлім сэтчӧ верӧслӧн рӧдвуж дорас. Да. И, да, и мунлім памятник Есенин дортіыс, и ме сэки думышті, мый вот Эдуард Тимушев миян коми Есенин. Мыйлакӧ сэтшӧм мӧвп чужліс. Ага. Но видзӧдлы, ладно, Эдик миян коми Есенин, но миян эм коми Цветаева, шуам сідз, да? Мед кутам шуны сідз. Миян нӧшта на эм кывбур, кодӧс ми ӧні вермам видзӧдлыны, да? Позьӧ кӧ. Ме гажтӧмтча тыысь. Мен олӧмсьыс нинӧм оз ков. Ни йӧзтыра ывла, ни ломтывтӧм-кӧдзалӧм гортӧй. И кодъяскӧ бара на локтасны рытнас ме ордӧ, но сійӧс, мый виччыся, талун ни аски оз ло. Ме гажтӧмтча тыысь, и сыркмунлӧ быд шыысь лов. А сьӧлӧмӧй тӧдӧ, и некыдзи сійӧс он нылӧд, и Бара ме войяснас гӧлӧстӧ ас пытшкысь кыла. И бӧрда, и горза, и асылыс некыдз оз во. Ме гажтӧмтча тэысь, а талунъя чӧв олысь лым мен ӧшинь пыр синъясӧ ньӧжйӧник гылалӧ бара. И тэ йылысь вӧталӧ лымпияс вугыртӧм карыс. Ме гажтӧмтча. Ну вот, аддзан. Ельцова, конечно, сійӧ, кыдз шуасны, ыджыд уровень вылын гижысь поэт. Но висьтав, вот тайӧ образыс, вот тэ сцена, да, тэ используйтін сцена, мыйла тайӧ тадз? А чайта сы вӧсна, мый колӧ шуны, мый тайӧ кывбурыс мекӧд уже уна во нин. Медводдзаысь сійӧ 2018-ӧд воын миян вӧлі премьера, кор ми сӧмын на локтім том артистъясӧн, «Горш тулыс» спектакль Леканов кузя. И сэні менам героиняыс буретш лыддьӧ тайӧ кывбурсӧ, ну, аслас мӧвпъясас, сідз шуам, да, кылӧ тайӧ кывбурыс, сэки меным медводдзаысь пантасис тайӧ кывбурыс. Мӧдысь миян петіс «Квартирник» 20-ӧд воын. И сэтчӧ ми пыртім сьыланкывъяс и кывбуръяс. И артмис сідз, мый ме тайӧ кывбурсӧ куті лыддьыны ачым ассянь. Сэсся, кор пані тайӧ проектсӧ, дерт, ме чайті, мый, ну, лоӧ зэв странно, ог кӧ босьт тайӧ кывбурсӧ тшӧтш, а мыйла сцена? Ог тӧд. Ну вот, тадз артмис, и мен чайтсьӧ, мый зэв бура тайӧ ӧта-мӧдныслы. Но эм кутшӧмкӧ магия, там, пемыд, да, сійӧ микрофон, сійӧ тшын мунӧ, да, и там чуньясыс, сійӧ кор, да. Сэтшӧм кадрсӧ тайӧ Сашалӧн кажитчӧ. Чуньясыс. Да, да. А тані кутшӧмкӧ татшӧм балетнӧй момент, ме ог тӧд, кутшӧмкӧ зэв ыджыд эті. Ну вот тайӧ вот Сашалӧн. Символикаыс кутшӧмкӧ. Ме ог тӧд даже мыйла, но эм збыль. Ну, тайӧ Сашалӧн художественнӧй видзӧдласыс меным зэв ёна сьӧлӧм вылӧ воис. Ну, верман передайтны, мый, да, да, мый мен кажитчис. Шуам. Видзӧдлы. Ме нӧшта ӧти тор йылысь кӧсъя сёрнитны. Тэнад интернетын эм и мукӧд проектъяс, кодъяс водзджык, гашкӧ, заводитісны, но найӧ эм. Вот, шуам, «Коми мойдъяс». Да, сідз. Сійӧ сідзжӧ СТД, в общем, сэтшӧм ыджыд аттьӧ СТД-лы, мый найӧ сэтшӧма поддерживайтӧны том йӧзӧс и вообще театрын уджалысьясӧс, сы вӧсна мый воддзӧм воас меным мойвиис ичӧтик стипендия тшӧтш. Вот сійӧ ме уже веськыда именно сійӧ проект вылас гижла, аудиомойдъяс вылас. Сэтчӧ менам пырӧдчисны уджъёртъяс, мыйысь меным зэв нимкодь, сійӧ нималана артистъяс Коми Республикаса, да, народнӧй артистъяс. И Андрей Епанешников, и Галина Подорова, Елена Чувьюрова, Александр Канев, и вот сійӧ аудиомойдъясыс тоже менам зэв ыджыд радейтана удж, кодӧс колям во лэдзлі, сідзжӧ ВКонтакте ставсӧ выложитлі аудиоформатын. Александр Ветошкин, народнӧй артист, гижлі сэтчӧ шыладсӧ. Да. Зэв, тайӧ менам зэв ёна радейтана тоже удж. Буракӧ, тэн артистлӧн став шылада драма театрсӧ та вылӧ, медав вылын, да? Ну, вай ми кӧрӧ кывзыштам, ещӧ, да, сёрнисӧ помалам та кузя. Ну вот кывзыштам муртса-муртса неыджыд юкӧн. Кӧч йӧктӧ, йӧктӧ. Кӧч йӧктӧ, йӧктӧ мича табъя кокнас, вый тупыль юрнас, шабді пачӧс бӧжнас, ёсь йыла пиньнас, сыла госа кывнас, льӧмпу кор пельнас, сьӧд сэтӧр синнас, аслас дона кунас. Но миян тані видеорядыс абу, просто фотосӧ Алёна Нестеровакӧд кыдз. Да, буретш «Бикини» журналын йӧзӧдлісны сійӧ, QR-кодсӧ пысавлісны миян аудиомойдъяс вылӧ, да. И позьӧ вӧлі QR-пырыс вуджны веськыда плейлист вылас, да. И уна мойд ті гижинныд татчӧ? 10 мойд, а вот буретш мый тайӧс петкӧдлісны, тайӧс сэтчӧ оз пыр, сійӧ мойдъясыс, сійӧ ми содтӧд ещӧ ворсӧдчан кывъяс неуна гижыштім. Сэтшӧм быттьӧкӧ задел на будущее, гашкӧ, водзӧ вылӧ мыйкӧ та кузя тоже нуӧдам. Ну, ми кылім сэні, да, сэні, в общем, и тэнад гӧлӧсыд, и Сашалӧн ворсӧмыс. Ворсӧмыс, сідз, да. Да, интересно, конечно. Но, в общем, этійӧ. Позяс йӧзыслы, ковмас кӧ налы, кыдзи налы кокньыда корсьны сійӧ? Позьӧ пырны менам лист бок вылӧ ВКонтакте. А, тэ пыр. Да, да. И сэні менам эм плейлистыс, позьӧ вуджны вот сійӧ котырсӧ, кодӧс ме вӧчи, буретш, ну, творческӧй проектъяс вылӧ. Вот. А нӧшта кӧсъя висьтавны телевизор видзӧдысьяслы, мый талун рытнас ме кута разыгрывайтны билетъяс миян театрӧ Настасья Филипповна спектакль вылӧ, «Вем вежысьяс» спектакль вылӧ. Сӧмын колӧ гижӧдчыны и вуджны аслас лист бок вылӧ вот кывбуръяссӧ, кодӧс талун некымынӧс аддзывлінныд, юксьыны, мед унджык йӧз аддзывласны мича коми кывъя кывбуръяс, мича видеоряд, вот. И тэ кодӧскӧ бӧръян, мед сетны билет. Сідз, сідз. Талун рытнас, талун бӧръя возможность. Сідз. Ага. Ну ладно, пырӧдчӧй, да, лист бок вылас и кыдз шуас. И вермасны сідзжӧ аддзывны вот как раз-таки став творческӧй уджӧс, ме сэтчӧ йӧзӧда. Бур. Но тэнад эм на планъясын мыйкӧ нӧшта? Мӧвпыс менам уна. Колӧ сӧмын кужны корсьны сійӧс, кыдзи бурджыка реализуйтны. И артмӧ, наверно, быд торлӧн эм аслас кад, вот кыдзи тайӧ кывбуръясыс, да, ме 23 во виччыси, медым артмис менам тайӧс йӧзӧдны. Сы дыра колӧ новлыны. А вот вӧлӧмкӧ, нӧшта колӧ. Но чайта, мый ставыс ас кадӧ. И меным зэв ёна кажитчис, кутшӧм ті названиесӧ талун сетінныд: «Мӧвпыд ас кывйӧн кык пӧв стӧчмӧ, мортыд ас кывйӧн кык пӧв ён». Тайӧ Владимир Тиминлӧн кывбур кузя, кодӧс тоже ми гижлім. И чайта, мый тайӧ сідз, став проектыс менам ӧнія кадӧдз вӧліны коми кыв вылын. И водзӧ? И водзӧ чайта, мый ме кута сӧвмӧдны тайӧ жӧ уджсӧ. Гашкӧ, дерт, мыйкӧ выльтор, но меным зэв ёна воӧ сьӧлӧм вылӧ, мый збыль мортыд ас кывйӧн кык пӧв ён. Да, сійӧн ми уджалам ас кывйӧн. Сідз. Аттьӧ, зэв бура висьталін, и ме чайта, мый тайӧ шуӧмнас миянлы колӧ помавны миянлысь сёрнинымӧс. Став бурсӧ. Да, аттьӧ, мый тэ волін миян студияӧ. А телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі шылада драма театрысь Ангелина Смирнова.